Somaj no mani ou, ma mani yang phi ni chung mani ou. Bo se kaugboi ba ain mote wo chung thanng khe, keha brouh pho bo, bodei khe akhe ain khemo le ma pho mani mai nai ya. Abo no takhu rao, nang buskang wo chung media ni buskang wo ma sam sei. Hing khe nai di, tre buskang wo. Mang bai ye chung somaj no mani ya. Ang nijer se chini culture no hamyag ye, tini Jampui Longai region wo ang sikuh mya, rungkuh mya pho, tini ang simo kroi, rungmo kroi ongphi nang pho, ang Jampui Longai region BSCO ni president khe ye ang jati ni bai ye tang tongnaiha se ang, mang bai ang somaj no hamyag yag nai, mang bai chini culture no ang hamyag ye tongnai. Tre se hamyag nai, tre se tuisan pho choung nai, thoi ya ha ni hamyag pho thanng nai, thoi ya ha no tuisan choung ye unnoti lama wo hing ye thanng nai. Janja ni kha bai pho chounglai nai mai ou. Kuno wasouh pho nouhba phai ya khe nang ya. Nouhba phai khe se wasouh pho nang ou. Hingmo dei ma se, abo dei khe ye tini brao ni nouhsing yo thanng ye hahsoing khaoh ye, abo kla Arjun Kumar ni mphaiyong je attack thanng khemo, no, brao le kri kroh ongja ye broi rao sroh tini chrai khnai khe tonglai paijamo. Abo no se doka thanng ye busa ye brao bsing yo doka bre tongmo no porjonto chitkar ni skaoh khaoh ye so hahsoing khaoh ye attack khe ye thanng ye aini bahanao Asaboti no bu ye, totra se ye bu tongmo nuh mi, abo aini biyong ha khe skaoh ja ha. Thanng tini social media wo phai ya naima bari sleh ou, bo se youh ya ma mthai klái thanng bai ye tini yo social media wo no ma phai ha. Khe social media rao wo kau sa ni khe la pho lachi ou. Hing khe sanai pho no rung ya, are phi nang pho tini yo bari khe nang souhmo mthaima wo klái thanng bai ye no ma phai ha. Khe tini yo bo social media wo kaukma sa ma le, mano hing khe bo saha sanoi ba tini lasing ye social media wo je viral ong tongmo, abo kaukma tini Arjun Kumar bai Asaboti ni kaukma no je social media wo je viral ong tongmo, abo kau no tui ye no ang lachi pho pai ya khe no ma phai mi se. Hing khe tini yo chung nuhphi ha social media wo je Chudri keha bung je kau samo, bung kau samo khe somaj no mani ya, somaj no totally brao mani ya hing ye brao bung sa ou. Kmang bo ye chung mani ya, abo sisa ma sa nai. Abo chung kmang bo ye bichar kamai ya, kmang bo ye somaj ni kau no chung la ya, abo ni reason khe bo se. Tini je jat bichar, ba bichar wo achouhnai khe badi bibadi samung nang ou, dorkar nang ou. Tar sara bichar chole mai ya. Abo dei khe bo ye tini yo chung ka phaimai ya pho nung ha. Hing khe abo thaohphi ya, chung laithanai je bo gothona ong samo nching yo ang no pho no ri ha, ang to Asaboti ni mta ba, hing khe achaimo takhu houhgra ni hisab wo ma ri ja ha. Khe no ang thanngkhlai ha, thanngkhlai ye joto achaimo bongso adi, jangkhaoh ni jangkhaoh ni pho no chung thumlai ha, hing khe houhgra zagra rao, tini para ni joto achouhkhong thung polaipai no brao pho no phailai ja ye, tini kau ma salai ha. Abo salaimo zaga khe Arjun Kumar bini chastol no chung achouh ye no salai ha. Hing khe chung kauma salai di, salai di baihkhouh ha, brekhe bichar le ongphi mai, ongphi mai ya. Abo ni kaukma no salai nai mi, joto houhgra zagra rao pho no ongphrao ou. badi bibadi kroi khe le bichar le chole ya, bichar le achouh mai ya hing ye kau chung kathaohlai ye salai ha. Hing khe abo Arjun Kumar no le brekhe lasa phi ya nai hingmo mani kau no tui ye salai phi ha. Khe salai ye nai khe para ni houhgra ba, hing khe brao ni achaimo, brao no chung ma sa ha, nrao se je pho kaham de hamya de, sile man panda wo pho, abo tla no se reingsa di, ek sapta somoi chung la se, bung no reingsa ma somoi ri ye, brao bai khe abo dei suh jora no chung brao bai kau cholai phai mi. Hing khe nai nai mi, chung nai nai ha ek sapta, kuno brao respond ri ya, plus brao chung no sirimo kroi, khe chung no reing de reing ano hing ye chung naisao ha, naisao ha, chung no reing pho reing phai ya. Abo dei khe ongmo bai no sapta ksung ha naisao ha lai thanng ha, sapta ksung nai naisao ha lai thanng ha, sapta ksung tham ka ha lai thanng ha, maha respond ri ya, khe tini kroi pho no chung respond mai ya, plus chung no reing pho no reing ya. Hei, abo dei khe ye ong tong mi baoh ye, chung je brao chung no somaj no brao mani ya, hing je kaukma samo. Abo bo se chung bichar wo chung kamai ya. Khe badi bibadi kroi khe chung bichar pho no naimai ya ong mi. Hing khe badi bibadi kroi khe bichar pho no chole ya. Omo ni baoh wo chung somaj ni kau no no chung la ya, dei khe no brao sa thanng ha. Abo reason ni baoh ye se, abo dei mani sam, abo dei mani kautma no se brao sa tong se tini yo. Hing khe tre mungha kau khe bo se je brao statement chung no ri ha. Khe statement le brekhe riphi mai abo? Haya boidisi yo tong ye bung statement chung no bung sa ong kaoh ha hingmo bai chung kaoh mai ya. Khe chung le achaimo ba, tini achaimo takhu houhgra ba, brao no hing bung kaohphi mi, hingphi pho tma ni no tui ye bung, tma buktui reason no, buktui problem ong mi, tma bo ye bung bihih no kaoh nang phi, abo reason chung si ya nai nang bo ye chung abo je statement no pho no chung mani mai ya. Abo dei khe se onglai mi sei. Hing khe ang kaoh ha hingmo bai le, bo le mnusu ni tongmung phung ya, abo kaohmo kuno proof kroi, kuno, abo brao je statement rimo wo, kuno bihih no dus khe pho soimai ya, kuno reason kroi. Abo khe se bung abo statement ri mi sei, kuno meaningless se abo statement, taoh pho no tong ou, naimai nai nai, joto brouh. Hing khe tre mungha kau khe bo sei, je brao sa ou, abo je broi no bumi buya abo kaukma brao saphi ou, chung no dus khe brao sa ou. Nouh ni baihkhouh bung sasaoh ri thanng mi hing sa ou. Totally oto din tong phuh wo, abo nouh wo brao khusi rongo khakchangma khe brao tonglai ou. Jan jan nouh ba, kha pho khakchang wo khakhomma pho mai ou. Akhe ong tongnaima no, tini le tma bo ye ma baihkhouh phi, tini le brekhe baihkhouh ye thanng nang phi, tini le brekhe ye nouhkhong sare ma thanng phi, abo pho joto chounglai nai khe nrao jan jan kha bai pho chounglai nai mai ou. Kuno wasouh pho nouhba phai ya khe nang ya. Nouhba phai khe se wasouh pho nang ou. Hingmo dei ma se, abo dei khe ye tini brao ni nouhsing yo thanng ye hahsoing khaoh ye, abo kla Arjun Kumar ni mphaiyong je attack thanng khemo, no, brao le kri kro ongja ye broi rao sroh tini chrai khnai khe tonglai paijamo. Abo no se doka thanng ye busa ye brao bsing yo doka bre tongmo no porjonto chitkari skaoh khaoh. Ye so hahsoing khaoh attack khe ye thanng ye aini bahanao Asaboti no bu ye, totra se ye bu tongmo nuh mi, abo aini biyong ha khe skaoh ja ha. Thanng ye skaoh ya khe abo mma no bu tong ya khe ba bung mma no bu tong de bsa rao akhe tongphi no. Khe je ni mma no bu tong khe keha ya keha le khaja yachaoh ye bsa rao le pura no mma ni buslai le yachaoh thanng nai. Abo dei ma rao no jang jang khaphang bai pho je nai tongnai rao takhu rao, nrao bchi saolai di. Akhe se gothona, hing khe abo je kau mai ya, khui yo bu khna ja ya, kau bu mai ja ya, tini mungha si ya khe tongnaiha no. Tini yo abo Menu Kumar no bumi, bung se ulta soihsao thanng ou. Abo je gothona ong tongmo se bung le khna pho khna ya. Abo dei khe ye bung akhe doka jesuh bu ye tongsa phaimo, lathere sa tongphaimo, abo si se si ya bung, khna se khna ya hing khe. Hing khe jokhon abo doka skaoh ye, doka khusa ye hahphai khe, mma no tangphai khe bung pho no ongkoih bai le nuhphi tong jamba. Abo dei khe nuh khe bung pho no skaoh ong thanng ja, hing khe bung pho no dugu mai ja. Abo dei khe se abo je asuh handicap totally bung kau bu mai ja ya, khui bu khna ya khe tongma rao no se asuh khe ye mmung dus khe khaoh ja ya tini, bung no khatong suha khe khe ya ja ou. Hing khe bo ni bichar le chung mnusu bai le khe pho lamai nai ya, Isor nai se bichar khe thou hing ye chung ne yaphaih ri ou. Hing khe brao jate rokom kau no sa ha. Tini wouh taing chálai, brao achaimo thum ye wouh taing chálai tong. Chung jibon no wouh taing chálaimo kroi aro wo. Khe taing chálai khe, sbo param rao pho nuh ya tongphi ni. Khe taing chálai khe abo brao pho tma ma chá ya phi ni, achaimo rao pho. Khe totally brao wouh tau taing chálai ye, tongthao cháthao aro akhu no. Chini achaimo bremo ba chini bodei khe ye chung, ang nijer pho no thao, ang nijer pho aro akhu pho nung ya. Buktui aro akhu nung ye chung aro brung brung khe je chomokar khe ongmo tong kroi, totally kroi kauphi, abo kau. Hing khe brao ni point point gbangma khe kauphi bai khe brao sa ou. Abo dei khe ye chung brao no, brao beri khe chini sahka wo brao kauphi bai khe chung no ong ha. Hing khe tini yo proman chung phnuh nai, skang je chung phnuh ha proman, abo broi sainglaimo kroi, kuno onarthok khe mi hingmo chini thing yo chung proof tong ou. Prothomo keha statement chung la ha, abo khe 1,03,030 taka. Abo maiphi ha. Hing khe chung tre maiphi ha, tre phnuh nai chung screen no toingphai nai proman. Total abo skang wo khe aat bar transaction khemo tong ou. Abo khe tarik khe 18 tarik February bsing yo April 30 tarik jora wo aro transaction khemo 1,03,030 asuh taka brao transaction khelai ou. Hing khe next wo khe brao khemo tre tongphi ou, tre tongmo tongphi ou, abo khe abo chung screen no pha no boi de kauphi de joto takhu rao nailai di, bo no se nao ta se nailai sdi. Jodi yo brao mungha pho ongmo kroi khe tma mi bo asuh poicha brao halaiphi asuh, dalaiphi ye tongphi. Brao transaction khelaimo, taoh wo uchih chung bo screen no toingphai nai, December to March khe wo khe total 46 time brao transaction khe ou. Aro wo khe 3,14,000 mas no mani ou, ma mani yang phi ni chung mani ou. Bo se kaugboino ba ain mote wo chung thanng khe, keha brouh pho bo, bodei khe akhe ain khemo le ma pho mani mai nai ya. Abo no takhu rao, nang buskang wo chung media ni buskang wo ma sam sei. Hing khe nai di, tre buskang wo. Tma bai ye chung somaj no mani ya. Ang nijer se chini culture no hamyag ye, tini Jampui Longai region wo ang sikuh mya, rungkuh mya pho, tini ang simo kroi, rungmo kroi ongphi nang pho, ang Jampui Longai region BSCO ni president khe ye ang jati ni bai ye tang tongnaiha se ang, tma bai ang somaj no hamyag yag nai, tma bai chini culture no ang hamyag ye tongnai. Tre se hamyag nai, tre se tuisan pho choung nai, thoi ya ha ni hamyag pho thanng nai, thoi ya ha no tuisan choung ye unnoti lama wo hing ye thanng nai. Ami takhu rao, nrao sbo kaham sbo hamya le nrao si nai, bo je, bo broi je nouhkhong hosta wo tongphaima Supriya Reang ni account no transaction khemo total no 4,17,439 kaham o chung no screen no pura khe details ri phai nai. Abo no nrao bichar khe salai di takhu rao, chini thing yo proof tong ou. Chung kauphi san thanng ya, chung rangkhau poicha pho kroi, chini dhon sompoti no chung ka pho ka thing ya, chung being bai asuh challenge khe pho choung ya, bo se chung le kauboi no sa ye, chung le kauboi no brekhe baihkhouh ri ma, abo no se chung le nai ou, kauboi sai no chung thoi pho thoi nai, thanng pho thanng nai. Asuh no kau le.